Muri komine Kanyosha, ihinguriro twagendeye ni Nice Company riri ku mutumba na zone Muyira, rikaba rihingura amazi Nice Water n'umutobe ukozwe muri tangawizi Nice Ginger n'ibindi. Urongoye iryo hinguriro amenyesha ko baterera mu iterambere ry'igihugu mu gutanga akazi ku bene gihugu na cane kugwaruka, eka mbere tutibagiye no gutanga amakori n'amatagisi. Muri komine Mutimbuzi naho twagendeye amahinguriro atandukanye, aho twovuga Interpark rikora imikenke hamwe n'ibipukuru. Urongoye iryo hinguriro avuga ko bafise ihangiro ryo guterera mu iterambere ry'igihugu. Iyo duhinguye amakato n'imikenke tuyagurishije igihugu kiratera imbere, karonka amakori atari make. Nyene cyubahiro umukuru w'igihugu yaruteye akamo yuko abagwiza tunga ndetse n'abandi bene igihugu bose bo kwiyungunganya kugira igihugu kizotera imbere, kugira 2040 kizoba ari igihugu cifashe, 2060 kizoba ari igihugu giteye imbere. Ni muri iyo ntumbero nyene twaciye dushiraho uruganda. Hari n'ihinguriro Fabrimetal rihingura ivyuma vyo kubaka. Ubujejwe abakozi muri iryo hinguriro nawe nyene avuga ko iryo hinguriro riterera mu iterambere ry'igihugu. Uruganda rumaze imyaka 2 rukora, muri iyo myaka 2 rukaba rwashitse ku bintu bihambaye cane, rukaba rwarana contribuye mu iterambere ry'igihugu ku buryo bushimishije mu gutanga amakori, mu gutanga ubuzi na cane bwaragabanije ubushomeri mu gihugu, kuko dukoresha abakozi barenga 500 hambavu yo gukora ferabeton. Rafise n'ibindi bikorwa byinshi cane rukurikiyemwo byo guteza imbere igihugu hamwe n'abanyagihugu, aho twovuga nko mu gushigikira mu bikorwa bijanye no gufasha cane aba jeune miyabaga mu maproje ya migambi yo kwiteza imbere, turabashigikira cane. Urongoye komine Mutimbuzi arashima ko amahinguriro ariko aragwira muri iyo komine. Amahinguriro ariko aragwira, nk'ihinguriro Fomi isanzwe rizwi rikora ifumbire, ihinguriro Azam rikora ifu y'ifarini. Hari n'ayandi mahinguriro atari make muri Mutimbuzi mashasha akora amazi nayo nyene ariko aratera imbere, n'ayakora ibindi binyobwa nk'amaji nayo nyene ariko aragwira muri komine ya Mutimbuzi. Iyo ndongozi igahamagarira abanyamitahe gushira imitahe mu mahinguriro kuko ari gisata kigwiza akazi kikanateza imbere igihugu.